Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ, студийы Пелиты Сабина. Уе зӕр хорз, абон нӕ программӕйы. Сывӕллӕттӕй арӕх чи нӕ мбӕлы, ахӕм уӕззау низтӕй чи сӕйы, уыдонӕн хостӕ самал кӕнынӕн Уӕрӕсейы хицауад рахай кӕндзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ, уый тыххӕй сӕм бар дардзӕн Круг добра, зӕгъгӕ, фонд. Тыхджын дымгӕ ацы бонты бахъыгдардта Фыййагдоны цӕрджыты хӕдзӕрттӕ, цы зиан сын ӕрхастой ӕмӕ фӕстиуджытӕ куыд иуварс кӕнынц? Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад архайы мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕйы хуыз цы хуызы ис райсӕн, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Тыхджын дымгӕйӕ Алагиры районы цалдӕр хъӕуы хъыгдӕрд баййӕфтой, афӕлдӕхта хӕдзӕртты сӕрты, афӕлдӕхта бӕлӕсты. Адӕм баззадысты ӕнӕдон ӕмӕ рухсӕй, ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕм куыд иуварс кӕнынц, уый базонынмӕ районмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Тыхджын дымгӕ хӕдзары сӕр фелвӕста. Ӕрмӕст ма зынынц хъӕдын цӕджындзты сӕстытӕ ӕмӕ электрон тыхы телтӕ. Гуыриаты Зауырбегӕн боныхъӕды фӕстиуджытӕ стыр зиан ӕрхастой. Позавчера, 13 февраля, где-то с обеда начался этот ураганный ветер, и в 5 часов у нас уже не было света, авария произошла. И где-то около 8 вечера вот такой сильнейший, сильнейшая такая волна ветреная была, и вот это все мгновение ока оказалось в саду, в огороде. Дымгӕ куы райдыдта, уӕд Зауырбег уыд йӕ сыхӕгтӕм. Уынӕр куы фехъуыста, уӕд фыццаджыдӕр йӕ ацӕргӕ фыдӕн фӕтарст. Йе нӕниздзинад хъыгдард у, йӕхи бон сыстын нӕу. Сразу сюда, в кромешной тьме, с фонарями, такую картину увидели здесь. Порванные провода, сломанные деревья. Ну, вчера мы трудились над крышей. Здесь, конечно, немало, посмотрите, сколько всего. То, что чтобы разобрать эти завалы. Ацы кадртӕ та систа Дзуары хъӕуы бынӕттон цӕрӕг тыхджын дымгӕйы хӕдфӕстӕ. Дудиаты бинонты хӕдзары сӕрдар дымгӕ ахаста. Агъуыстытӕ ӕмӕ скъӕты сӕрты афӕлдӕхта. Бинонтӕ хи хъарутӕй иуварс кӕнынц фӕстиуджытӕ. Сыхӕгтӕ сын баххуыс кодтой хӕдзары сӕр рӕстӕгмӕ бамбӕрзын, фӕлӕ уарынты тӕддзӕн, цалцӕг кӕнын ӕрмӕст цар нӕ бахъӕудзӕн. Уыди секунд. Ӕмбаргӕ дӕр ӕмӕ ахӕм футт дӕр бакодта ӕмӕ бӕстӕ иу гыбар-гыбур скодта. Мӕ свет дӕр нал уыдис, фанарӕй рухсимӕ рауадтӕн. Мӕ служӕг ӕмӕ дӕлӕ кӕрты фендзысты ӕртӕккӕ. Уал хӕдзары зестӕ, йом ӕвӕрдта, фӕйнӕгӕй, зестӕй, цыдӕриддӕр ссардта, иуылдӕр сӕ уым ӕвӕрдта. Дӕлӕ сарай дӕр афтӕ. Бинонтӕ хӕдзар сцалцӕг кодтой кредитты фӕрӕзтӕй. Абон дӕр ма сӕ фидынц. Уымӕ гӕсгӕ хӕдзары сӕр сног кӕнын хи хъарутӕй сӕ бон нӕу. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕххуысмӕ. Фыййагдоны администрацийы сӕргълӕууӕг Гуыриаты Валерий районыл афӕлгӕсыд дымгӕйы фӕстӕ. Цы зиан ӕрхаста ӕвзӕр боныхъӕд, уый сбӕрӕг кодта. Хъыгдард баййӕфтой 35 хӕдзары. Тыхджын дымгӕ ӕрӕджыты никуы уыди. Ӕмӕ хорз фӕд нӕ ныууагъта. Ӕрпырх кодта мӕнӕ хӕдзӕртты бирӕты 25 хӕдзарӕй фылдӕр ӕфхӕрд баййӕфтой, сӕ хӕдзӕртты сӕртӕ систой, систа ацы дымгӕ, тыхджын дымгӕ. Йемӕ мах бон цы у, уымӕй хъуамӕ баххуыс кӕнӕм, цӕмӕй фӕрогдӕр уа сӕ тыхдзинад мӕнӕ адӕмӕн ям. Дымгӕйыл Фиагдоны бынӕттон цӕрджытӕ ахуыр сты, фӕлӕ дзы ахӕм тыхджын дымгӕ рагӕй нӕ уыд. Район ӕнӕхъӕн бон баззад ӕнӕрухсӕй. Электрон тых ногӕй бауагътой сӕумӕрайсоммӕ. Ток дӕр нал уыди, уымӕн ӕмӕ телтӕ ныппырх кодта, столбытӕ ныффӕлдӕхта, ӕмӕ уыдон ӕнӕхъӕн суткӕ фӕрыстой нӕ районы электриктӕ, электросеттӕ сӕ хицауадӕй райдайынмӕ иууылдӕр слесыртӕ, электриктӕ ӕмӕ ма нӕм фӕдисы ӕрбацыдысты ноджыдӕр дӕлӕ Рахизфарсы районы электриктӕ дӕр ӕххуысмӕ, сӕ цӕрӕнбон бирӕ тынг хорз баххуыс кодтой. Ӕмӕ ӕртӕккӕ алы хӕдзар дӕр ӕмӕ алы хъӕуы дӕр ис цырагъ. Отоплени дӕр ис поселочы. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты сӕртӕ дӕр бахъыгдардта дымгӕ, афӕлдӕхта гаражты сӕртӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ. Дымгӕйы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл бакуыстой бынӕттон цӕрджытӕ, фӕлӕ бирӕ рӕтты бахъӕудзӕн бындурон цалцӕг. Хуасауты Алинӕ, Хъараты Маринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы хицауад 10 миллиард сомы рахай кӕндзӕн, сывӕллӕттӕм арӕх чи не мбӕлы, ахӕм уӕззау низтӕй чи сӕйы, уыдонӕн хостӕ самал кӕнынӕн. Уый тыххӕй сывӕллӕтты онкологийы ӕппӕтдунеон боны фехъусын кодта премьер-министр Михаил Мишустин. Хостӕ амал кӕндзӕн Круг добра, зӕгъгӕ, фонд. Сӕрмагондӕй йӕ снысан кодтой президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ацы хъуыддагӕн ацы аз рахай кӕндзысты 60 миллиард сомы. Хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕрӕзтӕй самал кӕндзысты ӕрмӕст хостӕ нӕ, фӕлӕ ма реабилитацийӕн хъӕугӕ техникон фӕрӕзтӕ. Сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕй сифтонг кӕнын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны онкологон хайады разамонӕг Бырнацты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Цӕгат Ирыстоны афӕдзмӕ ӕвзӕр низ рабӕрӕг вӕййы 30 сабимӕ. Ныртӕккӕ хыгъды лӕууы 153 сывӕллоны. Алы аз дӕр бӕстонӕй бацархайынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ низ фӕрогдӕр кӕной. Технологичные методы лечения, они все-таки находятся, базируются в центральных клиниках, федеральных. Но что удалось достигнуть для наших детей? То, что большая часть детей имеет возможность сейчас лечиться дома. То есть первичную диагностику, уточнение стадии, молекулярную диагностику дети имеют возможность получить в Москве и получить первую часть лечения, такую интенсивную, в центральной клинике. А дальнейшее лечение, а лечение очень длительное, до 2 лет, такой максимальный протокол, они имеют возможность проходить дома, на базе нашего отделения. Потому что раньше дети практически все это время вынуждены были находиться в Москве. Арвыкомы фӕндаг у ӕхгӕд, уым ацӕуыны бар нӕй хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр, уый тыххӕй хъусын кӕны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕ. Фӕндаг сӕхгӕныны уынаффӕ рахастой боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй февзӕрдӕр сты, уый аххосӕй. Уымӕй уӕлдай ма транспорты ӕппӕт хуызтӕн ацӕуыны бар нӕй Транскамы дӕр. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Бахъуаджы рӕстӕг та хабар кӕной ирвӕзынгӕнджытӕм 101 кӕнӕ 01 номыртӕм гӕсгӕ. 32 азы размӕ Советон Цӕдисы ӕфсад ракодтой Афганистанӕй, уыцы цаутӕ абон ӕрымысыдысты Цӕгат Ирыстоны. Хӕсты чи архайдта, сӕ ныййарджытӕ, 58 ӕфсады службӕгӕнджытӕ ӕмӕ Афганистаны ветеранты цӕдисы уӕнгтӕ сӕмбырд сты Дзӕуджыхъӕуы афгайнаг скверы. Хъайтарты нӕмттӕ ӕрымысыдысты минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ, дидинджытӕ сӕвӕрдтой монументы цур. Кадджын майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодтой фӕсивӕдимӕ патриотон хъомыладон куыст чи кӕны, уыдоны. 10 азы дӕргъы цыд тугкалӕн хӕст, фӕстӕмӕ дзы нал сыздӕхтысты 15 000 советон салдаты ӕмӕ офицеры. Цӕгат Ирыстонӕй ацыдысты 1200 адӕймаджы, 60-ӕй фылдӕр дзы баззадысты хӕсты быдыры. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕры Афганистаны хӕсты 800 ветеранӕй фылдӕр. Ирыстонӕй Афганистанмӕ ацыдысты 1200 адӕймаджы лӕппутӕм, хъайтартӕм, дон радтой сӕ цард, цӕмӕй мах абон ӕдасдзинад нӕ цуры уа, цӕмӕй хъыгдаргӕ нӕ ничи кӕна. Ирыстонӕн сты, чи уыди Афганистаны, уыдон сты, куыд уын зӕгъон, уарзон адӕм сты. Мысӕм мӕнӕ Афганистаны чи ссыди ӕмӕ чи нал ссыди, уыцы фӕсивӕды. Мӕнӕ ам ӕрӕмбырд сты бирӕ фӕсивӕд. Дзӕбӕхӕй дзы чи, дзӕбӕхӕй зӕгъгӕ, гасӕй дзы чи ссыди, уыдон. Кӕрӕдзийыл уынынц, кӕрӕдзиуыл цин кӕнынц ӕмӕ сӕ нӕ сӕртӕ ныллӕг кувӕм, махӕй рох не сты, стӕй рох нӕ уыдзысты. Ӕххуысцух бинонты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, уый фӕдыл арӕзт у фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕ. Йӕ фӕлгӕты 2001 азы социалон ӕххуыс райсдзысты 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Ныридӕгӕн уал сӕрмагонд гӕххӕтт чи бафыста, уыцы адӕмы нымӕц у 130. Ӕххуыс сын кӕндзысты куысты ссарынмӕ, амалхъомдзинады хи бафӕлварынмӕ ӕмӕ зӕххы куыст кӕнын райдайынмӕ. Программӕйы архайынц нӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕ дӕр. Йӕ райрӕзтыл кусынц 4 ведомствойы: фӕллойады, экономикӕйы райрӕзты, хъӕууон хӕдзарады министрадтӕ ӕмӕ куыстдӕттыны комитет. Алагиры районы цӕрджытӕй субсиди чи райста, уыдонимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Фӕстаг рӕстӕг туризмы авналӕнтӕ нӕ республикӕйы зынгӕ фӕхуыздӕр сты. Ирыстонмӕ уазджытӕ сбирӕ кӕныныл алы хуызы архайынц, ифтонг кӕнынц арт-объекттӕ, информацион фӕйнӕджытӕ. Уыцы ногдзинӕдтӕ уынгӕйӕ, Цӕгӕраты Владимир сфӕнд кодта ацы къабазы райдайын кусын. Бирӕ хорз бынӕттӕ нын, бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ, фӕлӕ сӕ адӕм се ппӕт нӕ зонынц. Фыццаджыдӕр нӕхи комы, Уӕлладжыры комы. Ардыгӕй Уӕллагмӕ, Журмӕ, Уӕллагходмӕ, уырдыгӕй Дыгургоммӕ ныхизӕн дӕр. Куырттаты ком дӕр, Хъобангоммӕ. Владимиры фӕндыд йӕхи хӕдтулгӕйыл ласын туристты, фӕлӕ йӕ хӕххон фӕндӕгтыл цӕуынӕн сифтонг кӕнын йӕ къух нӕ амыдта. Куы йӕ базыдта, фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады мӕгуырдзинады ныхмӕ тохы программӕйы фӕлгӕты ис хи бафӕлварӕн амалхъомады, уӕд сфӕнд кодта социалон контракт бафыссын. Йӕ фӕнд сыххӕст кӕнынӕн ын радих кодтой 250 000 сомы. Цӕттӕ у Ирыстоны историон бынӕтты тыххӕй радзурын дӕр. Цы рӕттӕм цӕуӕм, уыцы комы тыххӕй цы хабӕрттӕ зон, кӕмӕй фехъуыстон, стӕй литературӕмӕ дӕр уырдыгӕй дӕр райсдзыстӕм. Мӕ машинӕйы ис ӕхсӕз бынаты. Мӕ иу ластӕн ис ӕхсӕз адӕймаджы ласын. Амалхъомады хи бафӕлварынӕн, куыст ссарынӕн ӕмӕ хи хӕдзарад райрӕзын кӕнынӕн 2021 азы социалон ӕххуыс ӕдӕппӕтӕй райсдзысты 1000 ӕххуысцух адӕймагӕй фылдӕр. Уыдоны курдиӕттӕм ӕркӕсыны тыххӕй нысангонд ӕрцыд сӕрмагонд къамис. Архайынц дзы экономикон райрӕзты министрад, куыстдӕттыны комитеты, амалхъомадӕн ӕххуысы фонды минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Механизм этот направлен. Программӕйы механизм афтӕ арӕзт у, цӕмӕй ӕххуысцух бинонты сӕ зын уавӕртӕй суӕгъд кӕнын бантыса. Ныридӕгӕн ӕй уынӕм, хорзырдӕм кӕй ахады, уый. Ӕгас республикӕйы дӕр разӕй дзуапп радтам 130 адӕймагӕн. Ӕмӕ мӕнӕ Алагиры районы ӕххуысцух бинонтимӕ бафыстам фыццаг бадзырдтӕ. Мах дарддӕр дӕр нӕхирдыгӕй уыдонӕн ӕнӕмӕнг ӕххуыс кӕндзыстӕм. Сӕ бадзырды гӕххӕттытӕ программӕйы архайджытӕн Алагиры район сӕ къухтӕм радта кадджын уавӕры. Ӕдӕппӕтӕй сты 18-ӕй. Районы разамынд куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хорз у, архайджыты хсӕн ӕрыгон адӕм кӕй ис, уый. Уыдонӕй иу Лолаты Зӕринӕ дӕр. Фӕнды йӕ байгом кӕнын фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты ахуыргӕнӕн центр. Радих мын кодтой 250 000, ӕмӕ уыдонӕй хъавын балхӕнын стъӕлттӕ, бандӕлттӕ, ахуыргӕнинаг материал, чингуытӕ. Цӕй тыххӕй алцыдӕр уа, ӕртӕккӕйы рӕстӕгмӕ куыд ӕмбӕла, афтӕ. Алагиры районы социалон лӕггӕдты комплексон центры разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, районӕн ӕдӕппӕтӕй рахай кодтой 21 милуан сомы бӕрц. Программӕ арӕзт у 3 азмӕ, ӕмӕ контракттӕ фысдзысты афӕдз иу хатт. Сӕ куысты ӕрмӕг алчидӕм уыдис нӕ мыдыбындзытӕ, фос, хуыйгӕ, дзидзайы куысты кӕнынмӕ. Вот. Ӕмӕ уыдонӕн нын уыди тынг ӕхсызгон, кӕд сын мӕнӕ фӕкӕсдзыстӕм уыцы хцайӕ, нӕ, ӕмӕ сӕ къӕтыл слӕудзысты, ӕмӕ сӕ кӕстӕрты сахуыр кӕндзысты, царды мидӕг сӕ ракӕндзысты размӕ. Уӕд нын уыдзӕни тынг ӕхсызгон, нӕ, со Алагиры цӕрджытӕм абон мах фӕкастыстӕм. Алагиры район дарддӕр дӕр архайдзӕн мӕгуырдзинады ныхмӕ тох кӕныны программӕйы. Ныридӕгӕн 2022 азы социалон контракт бафыссынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 25 ӕххуысцух адӕймаджы. Дзадзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Куыстуат Дегустӕйы стурвосы нымӕц у 1000 сӕрӕй фылдӕр. Ӕппынӕдзух дзы фӕллой кӕны 50 адӕймаджы, уӕд архайынц дзидзайы куыст кӕнын дӕр сӕрмагонд бынат саразыныл. Ныртӕккӕ фылдӕр кӕнынц сӕ фосы мыггаг, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы куыстуаты стурвосы нымӕц у 1100 сӕры. Галтӕ дарынц дзидзайӕн, хъуццытӕ та фосы нымӕц фылдӕр кӕнынӕн. Куыстуат Дегустӕйы ныртӕккӕ архайынц ацы куыст апарахат кӕныныл. Фылдӕр амал кӕнынц Герефорд, зӕгъгӕ, мыггаг. Это английская порода. У англисаг мыггаг, дунейы тынг парахат сты, дарынц сӕ дзидзайӕн. Иу бонмӕ йыл бафты 2 килограммы бӕрц. Нырма уал махӕн сӕ уӕз бонмӕ фӕфылдӕр вӕййы 1 килограмммӕ ввахс, фӕлӕ нӕ фӕнды дунейы бӕрӕггӕнӕнтӕ баййафын. Куыстуат ӕппынӕдзух фӕллой кӕны 50 адӕймаджы. Бахъуаджы сахат кусджыты нымӕц фӕфылдӕр вӕййы. Ам ма фӕзынд холладжы цех дӕр. Уадзынц ӕй гранулӕты, экологон ӕгъдауӕй у сыгъдӕг. Уыимӕ ма дзидза дӕр рауайы хӕрзаддӕр. При производстве Ацы холлаг кӕнгӕйӕ хор сыгъдӕг кӕнынц бӕрзонд температурӕйы руаджы. Гранулӕты холлаг вӕййы, микотоксинтӕ кӕй хонынц, ӕнӕ ахӕм буаргъӕдтӕй. Уый тыххӕй фосӕн пайда у. Хуымӕтӕг холлагимӕ абаргӕйӕ, гранулӕтӕ хӕргӕйӕ, фысыл дзидза бафты 30%-ӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ куыстуаты фӕзынд родтӕ. Фӕнд кӕнынц дарддӕр дӕр сӕ райрӕзтыл архайын. Мы планируем Фӕнды ма нӕ, нӕ фермӕйы фосы мыггаг кӕм парахат кӕндзыстӕм, ахӕм куыстуат саразын. Уый тыххӕй нӕ хъӕуы фосы нымӕц фылдӕр кӕнын, стӕй селекцийыл бакусын. Бацархайдзысты ма сӕрмагонд бынат саразыныл дӕр, уым та кӕндзысты дзидзайы куыст. Гугкаты Иринӕ, Томайты Алана, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тельманы номыл цӕрджытӕ йӕ хорз хъуыды кӕнынц, цы уавӕрты цардысты, уый бырон ӕмӕ чъизийы ахизӕн нӕ уыд, фӕлӕ ныр хъуыддаг хуыздӕрырдӕм фӕивта. Зӕронд кӕлӕддзаг бӕстыхайы бӕсты ног фондзуӕладзыгон хӕдзар. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Тельманы номыл уынджы хӕдзары уавӕрӕй-иу адӕймаджы зӕрдӕ ныккӕрзыдта. Ацы бынатмӕ хӕстӕг чи цӕры, уыдон ӕй хорз хъуыды кӕнынц. Быронӕй дзаг, чъизи, кӕм цы ӕмӕ нӕ бакӕнӕг уыд, ахӕмтӕ иууылдӕр ӕмбырд кодтой ацы бӕстыхаймӕ. Фӕлӕ абон хъуыддаг хуыздӕрырдӕм фӕивта. Зӕронд ӕмӕ кӕлӕддзаг бӕстыхайы бӕсты ног фондзуӕладзыгон хӕдзар. В 2020 году мы выиграли тендер и в 2021 году заключили контракт и начали строительство, снесли фундаменты и начали возводить. Ацы хӕдзары ӕрцӕрдзысты заууат цӕрӕнбынӕтты чи цард, уыдон. Ныртӕккӕ куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Аразджытӕ ивынц бӕстыхайы сӕр, рухсдӕттӕн системӕ, ӕххӕст кӕнынц мидӕггаг куыстытӕ. На данный момент у нас идет стяжка полов уже на последних этажах, на пятом этаже. Также штукатурка на пятом этаже тоже заканчиваем вот на этой неделе или в начале следующей недели уже закончим. Электропроводка у нас закончена везде. И также у нас идет еще монтаж газопровода, то есть тоже почти заканчиваем. И установка дверей, начинаем устанавливать входные двери. Хӕдзар аразынц сӕрмагонд федералон программӕйы фӕлгӕты. Бирӕуӕладзыгон хӕдзар зӕххынкъуыстӕн дӕр бафӕраздзӕн. Дом рассчитан, как бы проходит по сейсмике. Это вот что значит, чтобы мы понимали? Допустим, он выдержит какой-то балл? Ну, он рассчитан на восьмибалльное этот, землетрясение, как бы, и, надеюсь, не будет у нас в республике такого, но если что, мы готовы к этому принять удар. Хӕдзары ис фӕндзай фатеры, цӕрджытӕ бӕгънӕг къултӕм нӕ бахиздзысты. Бацӕрыны размӕ цӕрӕн бынӕттӕ сцалцӕг кӕндзысты. Уыимӕ ма фатертӕ сифтонг кӕндзысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Уӕдӕ хӕдзары бын цӕрджытӕн рахай кӕндзысты уӕрмытӕ. Находимся мы в двухкомнатной квартире. На данный момент мы вот на кухне. На кухне у нас подведены все коммуникации: газ, вода, отопление, электричество. То есть практически тут уже мы, черновая работа закончена. Будем переходить к отделочным работам. Санузел совмещенный, коридор, просторный коридор, прихожая. Так. Здесь Дальше у нас идет спальня. Спальня. Здесь у нас спальня с витражом. Балкон будет с витражом. Дальше у нас зал. Так. Зал тоже просторный, по нынешним нормам как бы. А сколько вообще квадратура двухкомнатной квартиры? Двухкомнатная квартира здесь у нас 56 квадратов. Хӕдзары ис ӕртӕ подъезды, сты алыхуызон. Иуы ӕрмӕст дыууӕуатон фатертӕ, иннӕйы та ӕртӕуатонтӕ ӕмӕ дыууӕуатонтӕ. Иууатон фатеры ис 38 квадратон метры. Проектмӕ гӕсгӕ дзы уыдзӕн аив рудзгуытӕ дӕр. Ацы хӕдзар аразын райдыдтой ивгъуыд азы февралы кӕрон. Арӕзтад фӕкъуылымпы ис пандемийӕйы рӕстӕг. Сӕрмагонд гӕххӕттытӕм гӕсгӕ хӕдзар ратдзысты ацы аз октябры. Кӕд аразджытӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц, уӕддӕр зӕрдӕ ӕвӕрынц, афонӕй раздӕр кӕй фӕуыдзысты арӕзтад, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Дедегкаты Мӕирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд Паддзахадон Думӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы комитеты сӕрдары хӕдивӕг Максим Зайцев. Уӕрӕсейы либералон-демократон партийы уӕнгтимӕ ӕрныхас кодта ӕмгуыстады фарстатыл, се хсӕн Паддзахадон Думӕйы ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Максим Зайцев ма фембӕлд Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды активисттимӕ. Ӕмбырды ныхас цыд ахуырады системӕйыл. Политик дзуапп радта фӕсивӕды фӕрстытӕн дӕр. Мы сегодня продолжаем активно работать по приему граждан, по работе с избирателями. Смотрим Изучаем проблемы жителей в Северокавказском округе, разъясняем нашу законопроектную работу, рассказываем об инициативах фракции ЛДПР в Государственной Думе. Будем проезжать ряд объектов, которые новые сейчас строятся на территории Северокавказской Республики. Сегодня у нас была достаточно интересная встреча с российским движением школьников, где наше молодое будущее поколение поднимало очень взрослые и серьезные вопросы. Дзӕуджыхъӕуы 14 февралы уыд спектакль «Ромео ӕмӕ Джульеттӕйы» премьерӕ. Залы театрдзаутӕй къух бакӕнӕн нӕ уыд. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ сӕ фылдӕр уыдысты ӕрыгӕттӕ. Уильям Шекспиры трагедийы хъайтарты нырыккон дугмӕ рахаста курдиатджын режиссер Уалыты Гиви. Иронау сдзырдтой Плиты Грисы тӕлмацы фӕрцы. Фӕлтӕрдджын актертимӕ иумӕ пьесӕйы сӕйраг фӕлгонцтӕ раргом кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты рауагъдонтӕ. Премьерӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Шекспиры Ромео ӕмӕ Джульеттӕйыл рӕстӕг нӕ тых кӕны. Абон дӕр, 400 азӕй фылдӕр рацӕугӕйӕ, адӕмы зӕрдӕты ӕвзӕрын кӕны арф ӕнкъарӕнтӕ. Хӕрамдзинад ӕмӕ фыд-зӕрдӕдзинады хсӕн та ирон театры сценӕйыл ногӕй равзӕрди сыгъдӕг уарзондзинад. Ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы Веронӕйы цы цаутӕ ӕрцыди, уыдон Уалыты Гиви рахаста нырыккон дугмӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй йӕ спектаклы руаджы фӕнды аныхас кӕнын фӕсивӕдимӕ сӕхи взагыл. Уымӕн ӕмӕ дзы цы проблемӕтӕ ис, уыдон абон дӕр сты ахсджиаг. Куыд уыди, афтӕ баззад ӕрыгон фӕлтӕрӕн алы фӕлтӕрӕн дӕр хъуамӕ уа йӕхи спектакль. Ацы спектакль у ӕрыгон фӕсивӕдӕн. Дыууӕ азы размӕ Ромео ӕмӕ Джульеттӕ уырыссаг ӕвзагыл режиссер сӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр. Уӕд дзы хъазыдысты аивӕдты факультеты студенттӕ. Сӕйраг сурӕттӕ чи раргом кодта, уыдон ныр дӕр ивд не рцыдысты, фӕлӕ ныр сты ирон театры ӕххӕстрӕх профессионалон актертӕ. Сӕ хъайтарты сын иронау сдзурын кодта Плиты Гриш. Куыд загътой, афтӕмӕй сын кӕд раздӕр ныппарӕн уыди лыстӕг рӕдыдтӕ, уӕд абон хъуамӕ равдисой, цы фӕлтӕрдджын актертимӕ хъазынц, уыдоны ӕмвӕзад. Сылгоймаг куы хъазыдтӕн Ромеойы роль уырыссагау, уӕд уӕд ӕм бирӕ цӕттӕ кодтон. Ныр дӕр, куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, куыддӕр ыл райдыдтам кусын ацы спектаклы, уӕддӕр уже мӕхи йӕм цӕттӕ кӕнын байдыдтон. Уым цы хъазыдтӕн, согуй, уый ныууагътон, ногӕй сурӕт кӕнын байдыдтон ам ацы сценӕйыл. Зынгонд ӕмӕ ӕрыгон актертӕн иумӕ хъазын уыди ӕнцон. Зӕгъӕм, Ромеойы ӕрдхорд Бенволиойы роль ахъазыди нӕ республикӕйы сгуыхт артист Джанайты Эльбрус. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй куыстой бирӕ, фӕлӕ рӕстӕг тахти тагъд. Хсӕв бонмӕ куыстам, афтӕ зӕгъӕн ис. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уыимӕ, режиссер уыдта, цы йӕ хъӕуы, зыдта, цы йӕ хъӕуы, уыимӕ. Режиссер куы зона, уӕд куыстӕн йӕ фылдӕр рдӕг конд у. Афтӕ бакодтай, уфтӕ бакодтай, мӕ ма дзы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕхӕдӕг дӕр де нкъарӕнтӕ цы хъуыды кӕныс, куыд хъуыды кӕныс, уыдон куы бафтауай, уӕд кӕд Кӕд исты дӕ мидӕг, уӕд хъуамӕ равдисай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уӕдӕ режиссеры фӕндтӕ дӕр сайд не рцыдысты, залы къух бакӕнӕн дӕр нӕ уыд. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театрдзауты хсӕн уыди тынг бирӕ ӕрыгон фӕсивӕд. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин ӕй ирон театри аци спектакль ке ниввардтонцӕ, уой. Ма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ нури молодежь ма хъӕбӕр цӕбӕл бацийнӕ кодтон. Ирон театр йӕ аивадуарзджытӕн ноджыдӕр цӕттӕ кӕны бирӕ ӕхсызгон лӕвӕрттӕ. Ацы театралон сезоны дӕр та алы театрдзау дӕр ссардзӕн репертуары, йӕ зӕрдӕмӕ ӕнӕмӕнг хӕстӕг чи бахъара, ахӕм спектакль. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галина Григорян, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.